Y Marina, dale eso. I don't know if you have a romantic side to you, pero cuando tú te levantas en la mañana, ¿tú sabes esos yellow sticky notes que se pegan? Gisela, baby, I love you. So cuando Gisela se levanta, ella va al baño y ve esa notita ahí en el espejo. Oh, you know? Y siempre recordar el aniversario, su cumpleaños, y de sorpresa, mándale en día el trabajo flores. Al amor no hace falta nombrarlo cuando es evidente entre ustedes dos. Hermana, te casaste con el amor fugaz de tu vida, porque de la nada llegó. Con esa persona que un día viste y dijiste, es él con quien me gustaría pasar el resto de mis días. ¿Cómo olvidar esa primera cita cuando estuviste presente? No olvida que sacaste tu closet completo probándote una y otra cosa para impresionarlo. Y prueba de ello, hoy estamos en tu boda. Minor Gisela, la iglesia participa de su alegría y lo recibe cordialmente junto con sus parientes y amigos aquí presentes en este día tan especial, en el día que va a unir para siempre sus vidas delante de Dios nuestro Padre. Que Dios le escuche en este día de gozo para ustedes, los otorgue su bendición celestial y los proteja, que le conceda los deseos de su corazón y atienda todas sus peticiones. Entrego a mi tesoro más preciado para que la quieras, la respetes y se respeten mutuamente. ¿Ok? Gracias. Es lo más preciado de mi vida. Así será. En el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo, el Señor. Yo, Minor, te recibo a ti, Gisela, como esposa. Te recibo a ti, Gisela, como esposa. Y me entrego a ti. Y me entrego a ti. Prometo serte fiel. Y prometo serte fiel. En la prosperidad. En la prosperidad. Y en la adversidad. Y en la adversidad. En la salud. En la salud. Y en la enfermedad. En la enfermedad. Y así amarte y respetarte. Y así amarte y respetarte. Todos los días de mi vida. Todos los días de mi vida. Yo, Gisela. Te recibo a ti, Minor, como esposo. Te recibo a ti, Minor, como esposo. Y me entrego a ti. Y me entrego a ti. Prometo serte fiel. Y prometo serte fiel. En la prosperidad. En la prosperidad. Y en la adversidad. Y en la adversidad. En la salud. En la salud. Y la enfermedad. Y la enfermedad. Y así amarte y respetarte. Y así amarte y respetarte todos los días de mi vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento que han manifestado ante la iglesia y les otorgue su copiosa bendición. Recuerden, lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Mayra, te invito ahora que le dé el beso matrimonial a lo que es su esposa. ¡Epa! Thank you.
Bueno, primero que nada, felicitar a los novios por la bonita pareja que hacen, a mis tíos Elías y Eugenia por haber educado a una mujer tan respetuosa, cariñosa, humanista, elegante y sencilla a la vez, a quien sin importar la situación en que se encuentre, mantiene siempre una enorme sonrisa y busca la forma de salir adelante. Desearles toda la felicidad del mundo en este nuevo camino que recorrer juntos, donde se trata siempre de sumar y no de restar, donde se debe siempre de aportar y no quitar ideas, que su hogar esté repleto de alegrías y buenos momentos, que antes de gritar hablen, que antes de hablar escuchen y que cada una de sus metas se sigan cumpliendo pero ahora juntos, que sus manos sigan entrelazadas y que su familia mantenga esa sonrisa que los caracteriza y que sus miradas sean una misma, para que su amor siga siendo evidente siempre. Sigan disfrutando de tan maravilloso día, muchísimas felicidades, los quiero mucho y les deseo de todo el corazón toda la felicidad del mundo. Y por último, y para no hacer más aburrido esto, invito a todos los presentes a levantar su copa y brindar toda la felicidad de Maynor y Gisela.